Aphrangsi neli channel kelangver mate Hunmilan Creative Channel kelangver atum aphan suri suri kardom, pri kardom. Pini neli labangso alam adan keselam ke lahenlo. Ilitum political leader atum non mate song atum non, kaprek kaprek asong atum non keche aso aphan plung nangpo ke ilitum kadokave ta hangjul. Lasonsi along tin a meeting along sitame itum keche aso aphan plung nangpo ke itum along tin sita itum bangso alam ke kechethan pon do. Sita kosonlo itum keplung nangji abidi ke. Lapu thurpak ronmai ke heno mati di. Lasi isi ilitum along klem pulo tangte bidi sonni do. Sonni abidi angbong pen isi ke rat lo, isi ke rat lo, isi abang ke government lo. Government asor jitu aron dokok, athe dak Sixth Schedule alongri along ke ilitum inglongso det si kedo nang labangso aron dokok. Pen jok alanglitum klem pote lapen ta penang an atum ke aphan ke plung unpo. Lapen eson abang ke la ilitum kulat kebi kechihung. Kulat kebi kechihung dun jongsi ilitum pini dode sangse pulote lata isi lo, lata bangso aphan keplung un isi atovar lo lata. Lasonni vet, lasonni anvet neli kethekdamlo. Keche aso aphan pu nangji mate. Pu ene meeting doret ajat re ke ilitum plung un-e mati di. Si lasonni vetlo, lasi non mat kethekdamlong pulote keche aso aphan keplung aron apinpo ke kulat kebi atum henlo. Kulat kebi atum henlo, non mati te ke keche keplung apinpo, aron apinpo ke latum henlo. Alangtum si plung unji ta plung unpo la kulat kebi atum si. Lasi don atum neli kechinidam ke lalo. Lasonni ahormu isi ke government asor lo, mane council asor, council asor lo. Lapen isi ke public, public atum jongsi itum thurpak ra labangso akulat kebi kechihung, akele chihung parpik pulote bangso aphan pechet pechet pet phit unji. Ako bangso kevang ta lason mati di, kulat kebi si nangdochet, nangdochet si nangdothip mati. Lasi ilitum ta kulat kebi abang si chihungpik nangpo lapen isi kachiningri atum kangtung lalo, Karbi akhei aphan ilitum ke emena akulat along chenam ingtungte. Lahenlo, ison kechokche abang ke. Neli along kaprek kaprek kedam, kethekdamlong ke abang ke akhei along apen akaprek abang along namne. Sita ili Karbi atum ke ekhei along chenam ingtungte. Lasi ekhei along kechenamji aphan kadokave ta bor-i pulote la kulat dorapet pusitame ekhei along chenam rong rong pulo tangte ilitum ladak pen ta isi bang tang, bang ahormu ke nangdetpo pusi, nangdedet pulote thulap alangtum ladak pen amatsi alangtum katjoiji. Lasi la kenam keretpo abang ta ilitum akele ilitum kematha iphu aklong le nang. Athe bangso ke bepar bepha si keklem tang akhei pina pusi abang ke alam dokpikpik. Iliphan ephong namdamtang lote nangpanap, nangpavang lemdet, nangpanam lemdet lapuson alam abai do abang along ke. Ilitum along ke ave, ilitum ke kaita ingtang ur, ilitum ke akangduk ave pen, ilitum ke bang andar pu dung tungte. Laso pusi ilitum ke bepar eklem te pen ilitum ining dingde. Ining keding henlo bepar along mate kulat kebi ke ining dingpik nangji mati di. Ining keding pute ajat akrong pusitame kehai angtheklo. Lasi don atum, so alangtum Karbi arat aphan ta neli kachiningri kangtung ke lalo, ilitum kulat along sitame kechenam kecheret ke ilitum ekhei do-olo pusi non abang ke pina an dolo pusi ekhei emei along si cheram paphrang nangji, alongsi ave pute ansi bang along ridam nang. Lapen isi neli non amat ke hithi along keche aso aphan kehai undet ahithi ke matro hini velang neli kethelam neli Karbi Anglong ani phuri tup telang masi chine sita dak tebok het Dokmoka apirthe pen neli kethekdamlong abang ke Tekelangjun elonglo, Tekelangjun abang ke lake kelanglo, dak ke non Karbi atum si plengthuplo, Karbi atum si cholonglo, Karbi atum si plang-ilo. Lason thaksi Den Arong ahithi pusitame hadak ta lason thaklo, Karbi atum si plengthuplo, Karbi atum si hadak kulat do-an ta Karbi atum si dolo. Lasi lapuson ta thaksi non Dokmoka mata nangchengboplo, Dokmoka ahithi along ta sonni sonthom, sonthom sonphli ahormu ke cherai-etlo, sita dopik lang ladak ke hapran mata dimklong pekdet, pek pemika itum kethekthe ajoine pekdet amatsi dak ke non anta kethirthip dopik, dak abang keplung sungpikji. Sitame ladak ta kadokave ta chihunglo pulo tangte plungchet plungchet plung unji pen kenam keret abang ilitum laba ining matha kunang kenam keret, kechenam kecheret abang kaita ekhei alongsi paphrang nang. Ekhei along chenam kadokave ta chenam rep pulo tangte, bangso ke dak amatsi katjuiji. Lahenlo don atum, neli pini labangso alam arjan keselam ke lalo, awareness ason ajoine chethan chimumlo, lasi neli lamthe ta la-ansi ingtonkoklo pen tengneri labangso alamjar nangli karju pen ning sampote subscribe tha, nangli jirpo jirpi aphan ta share tha, pen like comment ta pitha, te kardom.